grzywa, ciężka, ogromna i moc z niej spływa, tłusta oliwa. Stoi i sapie, dyszy i mucha, żar z rozdranego jej brzucha bucha. Bucha jak gorąco, puch jak gorąco, puch jak gorąco, puch jak gorąco. Już ledwo sapie, już ledwo zipie, a jeszcze palacz węgiel w nią sypie. Wagony do niej podoczepiali, wielkie i ciężkie z żelaza i stali. I pełno ludzi w każdym wagonie, a w jednym krowy, a w drugim konie. A w trzecim siedzą same grubasy, siedzą i jedzą tłuste kiełbasy. A w czwartym wagon pełen bananów, a w piątym stoi sześć fortepianów. Dębowe stoły i szafy, ósmym są niedźwiedź i dwie żyrafy. Dziewiąty same tuczone świnie, dziesiątym kufry, paki i skrzynie. A tych wagonów jest ze 40, sam nie wiem, co się w nich jeszcze mieści. Lecz choćby przyszło 1000 atletów i każdy zjadłby 1000 kotletów, i każdy nie wie, jak się natężał, to je udźwigną, tam i to cięża. Nagle gwizd, nagle świst, nara buch, koła bruch. Najpierw powoli, jak żuch ociężale, ruszyła maszyna po szynach ospale. Szarpnęła wagony i ciągnie z mozołem, i kręci się koło za kołem. I biegu przyspiesza i gna coraz prędzej, i dudni, i stuka łomoce i pędzi. A dokąd, a dokąd, a dokąd na wprost? Po torze, po torze, po torze przez most. Przez góry, przez tunel, przez pola, przez las. I spieszy, by zdążyć na czas. Do traktu turkocze i puka, i stuka. Gładko tak, lekko się toczy się w dal, jak gdyby to była piłeczka, nie stal. Nie ciężka maszyna, zziajana, zdyszana,